Хыԥхьаӡаԥшала аҩныҟа ҳхынҳәыроуп, абас ргәы иҭырҳәаауан авикторина зҽалазырхәраны иҟаз ахәыҷқәа. Аматематикала хҿых еиднакылеит ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа, хаҭала ахԥатәи аклассқәа. Авикторина мҩаԥысуеит ҩымш, актәи амш азы аматематика ԥсышәала идырцәажәоит, аҩбатәи амш аан ари амаҭәар урысшәала иазнеиуеит. Ахәыҷқәа зегьы бзиа ирымбои аматематика? Убри инамаданы сгәы иаанагоит, иахьа зегь раҳа издыруа аматематика зыхшыҩ ибзианы аус зуа иаҳдырбап ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ашколқәа иазыҟазҵаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит арҵаҩцәа, избанзар, имариам аус ҳнапы азаҳкит. Ус ҳашнеиуаз, зегьы иреиӷьу аматематик ҳәа иаарту абзиа, абри аматематика 11-тәи акласс даналго, џьара аартырак ҳирбаргьы ҟалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара, аманшәалара. Мҩамш! Зынӡа авикторина иалахәын акомандақәа фба, ҽакала иуҳәозар, фышколк, гәыԥк, фҩык рыла ишьақәгылан. Агәыԥқәа реишьҭагылашьа, азҵаарақәа рҭак аԥхьа ҟазҵо зусҭцәоу аилкааразы имҩаԥган ацәҭаԥсара. Анаҩс ахәмарра иалагеит дасу игәыԥ адевиз дырдыррала. Агәыԥқәа зегьы анеибадыр ашьҭахь ииасит аматематика иадҳәалаз азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵарахьы. Уи азы ирзалхын минуҭк. Рбаӷьк аҿыҭыбжьы ҷкәынак даанарԥшуеит. 10-ҩык аҷкәынцәа раарԥшразы заҟа рбаӷь аҭаххозеи ҳәа иқәгылаз азҵаара аҭак аҟаҵаразы иаразнак зегьы рнапқәа ирҩахеит. Иҟалоит акы, акы даанарԥшуазар, 10-гьы иаанарԥшуеит. Ақәыԥшцәа, ииашоуп. Имариаз азҵаарақәа рҟынтә иуадаҩыз рахь ииасит. Заҟа ҟалозеи иреиҵоу дырга хԥа хыԥхьаӡара иагурхар, иреиҳау дырга заҵә хыԥхьаӡара? Шәара ишәдыруама, ахԥатәи акласс аҵаҩцәа аматематика ԥсышәала ишеилыркаауа арҵабыргуеит ииашаны иҟарҵаз аҭак. Шәыхиоума? 91, ари аҭак иашоуп. Даҽа исоуҳәозар, иреиҵоу дырга хԥа хыԥхьаӡара иарбану? 100. 100. Иреиҳау дырга заҵә? 10. Аҟәыбҷа, ииашаны ҳәа иҳәеит зегьы. Сынтәа ҩышықәсоуп аиԥш зеиԥшу викторина мҩаԥыргоижьҭеи. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ари аҵарадырра аҟазшьа злоу ахәмарра русмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакуп. Ахԥатәи аклассқәа рыбжьара иҟаҳҵеит, насгьы ахԥатәи аклассқәа ушьҭа рҽазыҟарҵоит аԥшьбатәи акласс ахь аиасра, уаҵәҟьа олимпиада зхалазырхәқәоугьы уаҵәҟьа абри авикторинаҿы иааԥшыр алшоит, ибзианы аматематика иазҿлымҳақәо, аматематика бзиа избо, зыхшыҩ иазцо абра иалукаартә еиԥш. Даараӡа ҳшымгәыӷӡоз, даараӡа ибзианы иалҵит ҵыԥх, агәаҳәара дуӡӡа рызцәырнагеит ахәыҷқәа, убри азоуп сынтәагьы изаԥшьаҳгаз иацаҳҵарц убри авикторина. Иҵегьы ҳара иаҳԥеиԥшны иҳамоуп сынтәа аҵара шықәса аҩныҵҟа аҭҵааратә конкурс аԥсуа бызшәа азыҳәан. Уи азыҳәан сынтәа ус иҟаҳҵеит, аматематиказы авикторина ҟаҳҵап, аԥсуа бызшәа азыҳәан аҭҵааратә конкурс, уигьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, макьана ҳгәы иҭоуп иҟаҳҵарц. Аматематика иазҿлымҳау, уи ибзианы зхы иаԥнаҟо ахәыҷқәа дасу рышколқәа рыҟны иалырхуан. Алогикатә хәыцшьа еиҳа изцааиуа ҳәа ирыԥхьаӡаз роуп авикторинахь ааԥхьара заузгьы. Ахәбатәи ашкол аҿы ахԥатәи аклассқәа иҳамоуп ԥшьба. Убарҭ аклассқәа рҟынтәи иалаҳкааит иаҳа нас зыхшыҩ ҵарыз аматематика аганахь ахәыҷқәа фҩык. Нас убарҭ еидкылан акласск аҿы еицазыҟасҵон, иҵегьы арҵаҩцәагьы сыцхраауан, хымԥада, аха нас иаҳа аҭакԥхықәра са сганахь иҟан уҳәар алшоит. Ахәыҷқәа рганахьала ргәырҵҟәыл бзиоуп, аԥсшәазгьы ҳацәгьаӡым. Ҳашкол нас ус ҳхьысҳаны ҳаҟаӡам, аҵакы бзианы егьины еилыркаар, алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа аус рыцура маншәалан, иашаҵәҟьаны. Авикторина аматематикала хҿых аҟны аиааира ргеит ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.